O jora jotono no subra Jisuni mungbai lamsogo. Buthai kaham machanai. Asuk asawi bari bisira te tematama. Kaima rok jorao musuk misip yongsa kuksa hayake bui khagoi soproi chabayo. Baksa talangjago ahai rok. Bukha bayo kha khamu ahai rokta. Phiaba ilembago sawo norok musungkhe te kok khunakhe norok ohani buthai kaham machanai. Jise diri busapsa berem sasuko. 8th century BC rogo Jihudi dofa Assyria by Sikrijagui tongmani jora jise diari kok samani. A jora dofa rok sakni kaham simi nailayi rang ri je chatui huyi femlogui chalai tongmani jora. Yang te khaksao khe masaya manangya buma kwrui haya khe bufa kwrui cherai rok bangmani jora. Bwsai kwrui burui bangmani jora. Bursik bura bwsa kwrui rok masaya manangya wngmani jora. Buini dofa bo jora jora hao phaiui kadului kachigui tei sikla kaham kaham buini hao samung tangrwna bagui khawui tlang tlang thangmani nugo. Harung harep haping huk chethrui tlang thangbaima nukjago. Hani bugra tei borok Ishwar kaitor sobrayungo sakni musungtui swnamui ringui phegui mwsamusalai khulumlaima jora. Ishwarni soi raidano khibiui satrai sok sogui mwsalai tonglaima ringlaima nukjago. O bwsapni no sakani tei tolani berem porikhe soikhe naikolmung khlaidi tei sikok mangkhok tongmung yakardi hinui samani tongo. A jorao no Jehovah swngchar swnamnai tei naikolnai Ishwar kaitor sobrayung samakhe ahai. Norok muchungkhe tei kok khunakhe norok ohani bwthai kaham machanai. Aro nugo khakolo kaitor tabukbo borokno teisa jora kaham rifrui tongkho. Nung ang nini hao bufang kaham kaham kayu bari okthai khlaio hugo mai motom kayu phia Holia buini yago thangui thangbayo. Kami amchai rogo thaipung thaisuk thaisumu doromai bolong thakaham komorma nukjago. Aboni berese rang rini bialo tongmani bagui bazarni apel angur tuma tuma bwthai kaham kaham nung ang pai chaimannai phan kwrikha. Abono karise tebo kesebo samaya kogo kwlai tongo. Bwsa bwtui wngkha chini okni bwthaise lopmung 127 3 ni simi 5 rogo nugo. A bwsa bwtui rokno kwbang khachongui asa khlaiui BA BCom BSc engineer doctor lawyer poriruo. Nung wansugo bwsa bwtui rokni kamai khakchangma gwnang nukhung swnamui machawano ma tongano. Phia a bwsarok office adalat rogo buini kechen wngui nok pharnai buini bororokni kokthai bai se project tei dofa dera nai samung kotor kotor samungni bagui soi haya khe signature maruo. Sititui mo hai samung ma khlaio hnui bwsarok nukhungo mwkhang som khorang som wngui ma tongphaio. Nukhung khakchangma manya wngbo. Abono nugui buma hwnjaknai bufa hwnjaknai kha bayo kha kiyaro. Abono karise sikla sikli burui himba chala himba bazar hodarogo thangkai scooty kaui thangkai bike kai thangkai bwswk lasima man bwswkai buibai dera rwjak teibo kirimasingsa wngmarok chwng nugo. Ilimbago sama hai norok sajla sajak mannai phia tongthogui ma tonglak. Deuteronomy 28:41. Ishwar sobrayung kaitor ilimbago samakhe norok muchungkhe tei kok khunakhe oro potnui kokno kaham khe sao. Muchungma simi sano naio. Belai klaisa kok sibla tabuk muchungmano potali naidi nung soide muchung.
Potni yokhe kok khananani kok sao oro ishor subrayung kaitoni kok tamo khanana nang abono kwbangma nugo hwnba mungsa phano nungba khanaya khuda nungba kok nori mangde tong ishor kaitor subrayungni nok tangya hwnthani tangkha bono podre podkhe je samatwi khulumkha je sajakmatwi pirkha sakha phiya tabukbo nini birman kagya oro tei kisa uansukthai tongo mondir mosjid girja nok kotor tangkha podre pod tamung tamwi kwtal rwchabmung khorang kwtwi khe loblaikha rwchablaikha baroklaikha o chai pujari mulla pastor father samatwi khlaikha phiyaba tabukbo borobo kwchai tong sai manliya buphurba tamo wngno tamoba khlaina chano khulumthani bo jaga deraoiba sema chaya pachaya wngwi tongkha dopharok nukhungrok uanajak ao o kok soino ishorni kok kebo sai manya buphuru tamo wngnai wngya disaya diarini bwchapsao mariwi naikhe ishor subrayung kaitor kha koimani chajakya wngmani kwbangma kok saka phiya a jorani laibumano teisa uansugwi naikhe nukjago afuru buini hani bugrarok bai sikirijagwi tei kaduljagwi kachikjagwi tei kwbangma chwla bwsa rokno romwi khawui tlang thangbaio hake yango bufa kwrwi cherairok tei bwsai kwrwi bwrwirok bwsa kwrwi bura bwrwichukrok kwbangma machaya manungya jai khlaijakya wngwi tongmani nukjago tabukni salo mondir mosjid rogo mo buma kwrwi bufa kwrwi cherairokno tei bwsa kwrwi burarokno bwsai kwrwi bwrwirokno naikolmani kwbangma jaga nukjago sinai kwplai ha rogo mo hai samungno khenchene kha rwwi khlaimani nukjago kaitor ishor subrayungno yapharmani rang puisa manwirokno bo jagao swbainai abo tabukni government tei mondir mosjid twma hamkrai bodolrogo kwbangma kok salaima tei chonglaima rok nukjago elambago moses kerongraida rwphuruni simi wai kwbangma mo kokno khosawi samarok nukjago nini nogo ani nogo ajilaimani tei ishorno yapharlaimani abo to rwthaino phiya nwng roide tong abono kisa uansuklainani banta teibo raida bisingni kok tongo abo tithes and offering ba yapharmungno tei kok salaifuru salai siwano hwnba kok paithakhe ahai nwng nini bwsa bwtwi hamna muchungo nukhung kami hamna muchungo amchai dofa ishor subrayung kaitorni hamari manna yokna muchungo hwnba buini kamini hai sinai dofarokni hai khulumthani lobthani yapharthani mwtai nok tangthani tei chugya borokno chubathani soi de wngwi tongkha nini laisomna jorase wngya wngwi tongkhe uansukna jorase yapri sena jorase kaitor boro kha phuira wngwi tong suriwi naiwi kha chongwi naina jorase chini tiprasa dofao kaisa rwchabmung khwnao tripura hani nokha sakao salkwtal achaiwi phaisaka abo keboya hwnba jisu se tripura hani molbo sampaka hambai yapharo kaitorni a seleng kahamno bini a imangni bagwi phiya tabuk bude bini a sal kadrokho buphuru ba a sal kahamkhe pirnai abo swngmung oro kok tongo hayakhe bini imang tei rwchabmung korojak bul wngya khulumthani samung tangthani korojak bul phiyaba kha kolog ishor jihudi dofarokno jora rifiri tongo norok muchungkhe tei kok khnakhe norok o hani bwthai kaham machanai phaidi suridi tebo kaham khe suridi ishor kaitor subrayungni kha pengna tei samung tanglaina bagwi
wansukdi kha kolok kaitor teisa sal kaham rifinai. Amen.